Buya mwanchu muligere begeteseni kya Ndizi TV Chinsa ni Ikomi chabona magoroba inyurane litukolio mwelio usichitariki kyo mwelio 30 ometenyino yokane omwaka bwechiri wibere na 2023 kuruga igase studio na kwaleganirie atalimake asenchera yobwenge ali agendete gukorekana ase rogongo rwa Gusii no nyanense ya Kenya engima nyora litukolia lero muraiwe kya makia ODM Raila Odinga nagendera wikirana sekansemo imeya imara daima inyuranga chitari kibere chomotenyole bosyo somotenyo gatano na nyarako baga kurangilia okurubikana okuokolengana no mo county commissioner we county ya Nairobi Adamson Bungei anyarako baka gututera isiko tinga kecho muraibwense Dr. William Ruto mokonyo Erigathi Gachagua amona babwatani kurwa sobomo bwa Kenya kwanza na barabuomba ikirana sekansemo imeya West Pokot asiba kwanira mange gati yabo igoro yekansa egendrete koleta liberera no bututukano asense ya Kenya eyuere ya Pastor Paul Mackenzie chinga kibono umukonyo Erigathi Gachagua amobori Raila Odinga otigana no korobekana asense ya Kenya kiagera echine chinga kicho korera ba Kenya amagenderero ayunga tiari na kwaleganiria senchera yobwenge asibali mogotobwate gwetera senchera yemitandao no tole Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na wego Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet at Ndizi TV News kwirinanda segeke kekerebosyo egeren komanyali na kwaleganirie asenchera yobwenge. Ncheni konkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na ende ni gotoko ya chaka korwa se bunge ya Kitutu chache South asensemo ya Bugusero ekenyoro kiaraganga abwa somoga kao ya omo aselita Louis Bugonko anyorekanirega kwete ase nyumba ya yogo komboi abwa saba menyi ba kirwene kiondoko ekenene asabanyarko baba kumurangirio monyene chinyumba echo oyoika na wakorobo tirimorioka ase abanyanyimbo nigo bakumeirie ekikirire togo kwa mwalimu oyo omokoro gosorenge gosomya kulenda gakora enga kibono botukibwa chakiwe etokumanyigwa sebono omobero yo torarusigwa nyomba kulende ndolino kwegenda buna abanyanyimbo ngwikirana bale asegekegeke kirebosyo tigango totegerere enkwana gati abali bekirana asensemeyo goroke mambi twakwanete no mwalimu agantengo genda renge town baadaye rirumbeli kabamono kora karena nyomba ya so karara bona bararete mna toshindete gana bararaire na narete kurara butambe tereisyo konyora riske singicho bukendo mbwarenge bona maragwa pikongo cha goswa nyomba kanyorege sieri kemna kyarenge kuro mugasubada nabo kerego tinchete kokora kere gabwa saa zingine gati mugete ko bukara sieke keira neiri na lakini kitigiri bagari sinini chenkarara nabo kabono mambi naenda nasoka naenda nara murangeri kwanza amurangeri mwalimu taita beti akandonga rito gutachira machina detange taita beti mate abongo enda paka gochimata naga baru musibati gete nairana na murangeri bado taita beti tata tinko nyara gosanyo mbama bunche bweka na narangeri swati gete mnali kurukusabera ocha mama boli tramusali bono chitoro onte ya to swanyo mbali yoka to bomoreke gari twaswa jomba twachikomoreka twanya nwarere boregabu twachikomorigera rigera ritoranga tali moyale twara baratiga twakiromba nyari chirandi esim twachikomwakire esim nere esim gosati getari tachete kobogori oro yabiri totomugaka bobo sibati uri ochikomorangere Mwanchu muligereria korwa bwogo ika ase bunge ya bomachoge borabu ase location ya mokubo abu asomo chief okolre mirimo yaye na kogenda nka gotimoka gosede outgoing chief asilita Samuel Omambia agikeirie bororo abantu bali bagendrete goikirana ase kanisa ya Paul Mackenzie eyo yale trobo tutukanu bonene asense ya Kenya sabanta bange baene kigwe gosiria obugima chinga kya bange bagendrete gokonywa korwa selinani lia shaka hola moyogo yono bwatiguno moliketo Mildred Momanyi na ende nagenda tukwaregania roboti oruo asenchira yoboikirano
Mwanchu muligereria roboti ururo tangani korwa sensemo ya raganga mulikitobo igo Evelyn Osero nagendete korobwatia tuchikoro nyimera asenchira yobo ikerone kerokoraga ensa eyemo ya bono botuko korwa igase county ya Kisii toende masemo go ikase county ya Nyamira abwaso mulikito Jomangi aikirana ase chimberochia a half marathon ase county ya Nyamira echichia koreka sensemo ya Ikonge chimbere chiganigo chabwaterania ababwatani korwa ase county au gati yabe county ya Kericho county ya Kajiado Elgeyo Marakwet na boige county ya Nyamira chimbero chabasubati nigo chiabugwa no musubati Winfrida Moramoseti oyobwa chimbere cyo asogotumeka ensa eyemo chideka 10 ya mone sekonde 45 ase chimbero chabasacha cha minyokwa na gotanganwa na Leonard Langat korwase county ya Kericho oyotumeka ense ya chideka 2 amane sekondi 2 chinga kichogo cha kia chimbere cho nigo mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo omokonyo ya Dr. James Gesami bakwanira mangana mange abwase batebire bagucha gusira ebyegwa gati yabasae nabo igo mugavana okwanire igoro yengana ya chimbebe asensemo ya keroka yego tebekana ensemenene asumecho keroka nigo ore ase county ya Nyamira. Ukiangalia 2050 kitu nawahakikishia kwamba serikali yangu kitu moja amani zile nimeweka mbele ni sport. Tutatengeneza high altitude training. Height yake ni kama iteni kabisa. Kama ngana ujimwina alia karaoka. Hiyo sio vizuri. Kila mtu angalie boundary yake akae kwake. I want to tell those doing this people that we are not having any differences, and we shall work for the sake of our people. We want to provide health services, we want to provide other issues. Chikanisa jiajire ijindo matayonga yani nganyagaji simiga ngokuira nisi ni milioni nyingi nekene kakiaje bwanja bia mwana nyasaye tigabasenie tuangalie sana. Breast cancer si ya wamama tu na pia wababa wanapata hiyo. Na kwa Nyamira tuko 3%. So nataka kuhimiza kila mama unapoenda hospitali tafadhali hata kama ni mtoto unapeleka muulize yule anakushughulikia akuangalie titi na akuangalie cervix uone kama uko sawa. Asentunde yende na ende maraibwense Dr. William Ruto niga kwanire igoro yobo tutukano we kanisa ya International Good News International eyo ya ye Paul Mackenzie eyo gendata koleto tutukano asense ya Kenya asabanta bange basiriri amagima na bande bagendrete gotoliwa korwase linani ria Shakahola county ya Kilifi. Maraibwenso yukirana se kanisa moime ya West Pokot nigatebire orosirie gosenache korosia committee eliego chia kwenekia buna obotukibwa bene bwakorirwe na goikera ekikeirera abakenya bange gosirio bogima asensemeyo ya Kilifi nigoba igatebire banyalire ko bakobatuma ababwatani boborendi korwase county yo na kobatuma chinsemo au gosechi transfer elioko ligeri bagali abene goikirania obotuki asenganeyo. Wa hapa West Pokot tumekuwa na matatizo. Sisi ni Wakristo. Sisi nchi ya Kenya ni nchi ambayo inamcha Mungu. Wakristo, Waislamu na wale wengine wote wa dini zote ni kwa sababu tunatambua kwamba nchi ya Kenya ni nchi inayomcha Mungu. Kuna wengine ambao wanataka kutumia dini kuharibu na kuumiza watu wengine, kutumia dini kuendesha maovu, mauaji, utapeli na ukora. Ndio tumesema ya kwamba jambo la kwanza ili kuhakikisha kwamba yale mambo
yaliendelea kule Shakahola na ule mtu anaitwa Mackenzie sijui nani, ili isifanyike tena katika taifa letu la Kenya, tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Juzi tulitransfer wale wote ambao walizembea kazini, wale commissioners, policemen, watu wa NIS, watu wa CID ambao walikuwa pale maafa ya kiwango ile ikiendelea. Tinga kiecho mokonyi bumuraibwen serigate Gachagua nero rure nkwana yae keraro lekana komo kwanera umuraibu kiama kia ODM Raila Odinga nabo bwatani bonso bazimio la umoja wa Kenya banyareko baba gutigana nokurobekana asense ya Kenya asekelia tebire buna echinechinga kicho korera ba Kenya magenderero natalio kogenda sechipara eliokorwa ebirengerelio ao. How do you explain in West Pokot? Huyu mzee hakuna kanisa amejenga hata moja. Ama iko? Anapigana na sadaka. Fungu ya 10 anasema ni dhambi. Akienda kanisani anakalia kiti ya bishop. Shule hataki. Hii watu ine ni uchawi si uchawi? So sasa tafadhali nimemwambia Moroto kwa sababu ni rafiki yangu, hii shares yenu iko 60%. Omo Regional County Commander ase County ya Nairobi Adamson Bungei niga kwanire nabalikia mangana igoro yokorobekana korobereire gokoreka amonobo mabwazimio la umoja One Kenya kulingana na Bungei nonye ekatiba yense ya Kenya gianchere to korobekana kwa murembe nigo korobekana gwazimio la umoja One Kenya kwa rorekanire korumagega unakolia kubwate chiburaburu amone chisegi egento keirera bona abantu bande gusiria ubugima asekorengana no mokomando yo atebiro korobekana okwo mbali gocha gwanchira ase county ya Nairobi. In possession, it prohibits the possession of offensive weapons at public meetings and procession. Demonstrators, picketers, and petitioners or presenters of petition must do so peacefully and unarmed. On the previous demonstration, we experienced, or the public experience, looting, attacking, and also loss of property, which lead to also loss of life. That therefore, the Azimio demonstrations were nothing but peaceful as such. By this letter, we are declining to allow the Azimio team the go-ahead to proceed with the demonstration. Omo Prime Minister Omo Korobwense ya Sudan, Omo Ski Abdallah, nigobono arurege kurege tindi gocha sense yo eyemega yesegie nene wateka gati ye Chinsa moibere abo bagendrete gwikirania obosalia no boiti a sense yo kolengana nere nigate bire onye chinkwana chomulembe nchirgo chagokorwa gati yabaraya ubabere ense yo nechikwene kia chisegi chimbe mono buna chiria Chinsa ya Syria amo na Libya nigaburirie abantu bonsi korwase Chinsa anene obomo bwa Afrika banyareko babago chamo na koligia lichibunga na kichisegi chigendeta sense ya Sudan chiraya baise wika omoelio nigaya kuana ya chingaki arenge asomo sangirikano yomo aliase county ya Nairobi. After the change of April 2019, things will never be the same again in Sudan. We have said goodbye to dictatorship forever. We can have reversal, we can have setbacks, but we'll never be defeated.
Nensemo ye chiamate korwa sensemo ya ahero nigo bati waisiko obokendo bonene maega yoroche irwa nyando wata chimbebe chiabo na gosoa weika se chinyomba chiabamenyi korengana na barabwo nigo basiririe nibo gatia betugo endagera nebinto binge asibaburirie serikali goswaime na kubakonya anene chinga kienyi embure nyinge egenderete gutwa ase Chinsa mecho nigo anene mono baragire biaro bomobwazimio lo moja wan Kenya oboboroberetie okorobekana litikolia Jumaine asibate bire bono chinga kibatagete bokonyi murayonde bwensi taiyo bwesokire na kubakwanera barabwo bunabamenye tiwa ni kama kuku viti zangu pia zimeenda, blanketi, pia nafanya biashara ya duka, vitu zimeenda. It has killed all my small chickens. Bata zangu zimeenda zote, viti mpaka nimedislocate stima yote. Yes, hawawezi kuja hapa saa hizi na siku ya maandamano kama kesho watatuambia tuende tufanye maandamano kwa sababu serikali ni mbaya na saa hizi kuna shida, hawawezi onyesha hiyo uzuri wao wakuja hapa wasaidie wananchi. Mwanchu muligereria na mange agenda tokorekana asens chinsemo au kulenda senchira yobo kiranu no chikumerana noyo minto Josephat Hamisi chinga kibako bwaterana na Evelino sero kwenekia no chikoyonyora yue kere kuraga ensayemo amone Chinsa isato chobutuko bwarera kulende ngwa kangambe mono asibali mwensi mwato bwatire gwetera senchira yemitandao Facebook na bayigo YouTube to wakangambe ya mono kirage nyora lero litukolio moelio ejumapili yo moelio asomotienyi okane morobelio chigoswa sembeo no morobelio bwemisa Jumapili yokoletwa noyo minto Joseph Mokogoti litikolia lero nigabwata bagani korwa se ejumuia ya St Matthews egotoka Kiamboli sensemo ya Nyamarambe Parish ekerabwate abagani belitikolia lero gati abo Dennis Atuya oyogo chia komokonya goso yoro mo director ase Kisii ekyo noyo minto ayeko oyubo igoro mo choir master ase jumuiya yo ya St Matthews igobano to baisa goskano nyanga ke kiagera no bale standby ekarabano mokogoti egekabukia ye geichire amonobya obonge bwemisa Jumapili Oleto waterana komo kwenekia onsia wikere asenchira yemitandao amaliogine chibicha nigakorwa Abigail Nyanchama na inchini konkorwa Sara Nyarangi Ontita.